La tunique de Raïcha. C'était un jour de marché. La ville résonnait des cris et des marchands. Les gens se bousculaient à travers les ruelles étroites. Soudain, la foule commença à s'agiter. Une rumeur s'enfla de proche en proche. Et des enfants couraient en criant. Ils s'en vont! Ils s'en vont! C'est à cause d'une étoile! Le roi du monde est né! Ils s'en vont les savants qui parlent aux étoiles! Ils s'en vont! Gaspard, Melchior, Balthazar, ils s'en vont derrière une étoile! Un garçon de 12 ans, agile et nerveux, se faufila au premier rang de la foule. Il s'appelait Raïcha. Il s'approcha des 3 hommes qui s'affairaient autour de leur chameau et dit à l'un d'eux: « Moi aussi, je voudrais suivre l'étoile et aller là où elle m'emmènera. Permets-moi de vous accompagner. Je veux aussi aller là-bas. » Tu es bien jeune pour nous suivre. Et puis, qu'offriras-tu? Regarde, nos présents sont déjà prêts. Raïcha baissa la tête. Il n'avait que ses mains. Il n'avait que son cœur. Raïcha rejoignit sa mère dans leur petite maison. Il lui confia son désir de partir, d'avoir un trésor à offrir au roi du monde, lui aussi. La mère de Raïcha filait du chanvre. Elle écouta son fils et son visage s'éclaira d'un sourire. Je sais, moi, je sais ce que tu offriras. Elle alla vers un vieux coffre vermoulu et en tira une tunique de soie large, à bandes de couleurs, à larges bandes de couleurs. Raïcha, éblouie, regardait la tunique scintillante et sa mère lui dit: « Je l'ai tissée pour toi, Raïcha, pour qu'un jour tu sois le plus beau. Mais vois-tu, mon fils, si ton cœur décide de la donner, tu es libre. Cette tunique a une histoire. Tout au long de ma vie, j'ai rencontré des amis. Ils m'ont donné des fils de soie qui ont tissé cette tunique. » Ils ont mis leurs peines. Ils ont mis leurs larmes. Si tu donnes cette tunique au roi du monde, il comprendra. Écoute, Raïcha. Écoute.
c'est la tunique d'Arca. Le vieux se meurt. Un jour, j'ai soigné sa fièvre. Il m'a donné cet écheveau de soie bleue. C'est la couleur de l'amitié. C'est la tunique de Septira, la vieille mendiante, que ses fils et ses filles avaient oubliée. Je l'ai si longtemps écoutée. Elle m'a donné cet écheveau de soie grise. C'est la couleur de la solitude. C'est la tunique de Rila, le serveur qui pénètre durement sur sa terre. Le maître, sans pitié, n'accordait aucun repos. Avec lui, j'ai bêché jusqu'à la tombée de la nuit pour l'aider. Il m'a donné cet écheveau de soie jaune. C'est la couleur de la sueur. C'est la couleur de la misère. C'est la tunique de Malanda. Elle pleurait près de son enfant mort. Rien. Je ne pouvais rien pour elle. Je lui ai pris la main et nous avons pleuré ensemble. Elle m'a donné cet écheveau de soie blanche. C'est la couleur de la peine. Elle m'a donné ces quelques fils d'argent. Ce sont nos larmes partagées. C'est la tunique de Yoki et de Vranel. Si beau, si jeunes en leur matin de noces. Ils m'ont dit, viens chanter avec nous, viens danser avec nous et prends cet écheveau de soie vert. C'est la couleur de notre joie, c'est la couleur de notre espoir. Avec le blanc, couleur de la peine, et le vert, couleur de joie. Avec le gris de solitude et le doux bleu de l'amitié, avec la fleur de la vie et la fleur du souvenir, avec le jaune de la misère et le blanc du linceul de la mort. Heure après heure, mon fils, j'ai tissé la tunique. Un jour, j'ai vendu tout ce que j'avais pour un écheveau de soie rouge. Car le rouge, c'est la couleur d'amour, couleur de tendresse de chaque jour. À l'aube, discrètement, la caravane des rois mages s'en est allée avec Gaspard, Balthazar et Melchior et Raïcha. L'étoile brillante les a guidés. Elle s'est arrêtée à Bethléem et ils sont entrés dans la maison du roi du monde. Voici de l'or pour ce petit roi nouveau-né. Et voici l'encens pour ce fils venu du ciel. Que la myrrhe lui soit hommage.
Voici la tunique de soie que ma mère a tissée pour toi. » L'enfant s'en est amusé parce que la tunique était colorée. Et soudain, serrant contre lui la tunique rayée, sans encore en savoir tout le prix, l'enfant Jésus, pour la première fois, à pleine main a saisi la vie des hommes pour qu'elle devienne sa joie.